Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan peran Satpol PP Banjarmasin dalam menegakkan pereda Ramadan harus lebih maksimal dikarenakan keberadaan usaha rumah makan atau kafe bermunculan di Banjarmasin. Namun terkadang kada sesuai dengan perizinan yang dikeluarkan, hingga ada rumah makan semi tempat hiburan malam bermunculan di kota Seribu Sungai ini. Peran Satpol PP Banjarmasin dalam menegakkan Perda Ramadan harus lebih maksimal dikarenakan keberadaan usaha rumah makan atau kafe bermunculan di Banjarmasin, namun terkadang kada sesuai dengan perizinan yang dikeluarkan, hingga ada rumah makan semi tempat hiburan malam bermunculan di kota Seribu Sungai ini. Sehingga Satpol PP Banjarmasin sebagai penegak Perda harus terus mensosialisasikan wan himbauan kepada seberataan pelaku usaha terkait Perda Ramadan maupun peraturan wali kota, supaya memberikan kenyamanan bagi warga yang melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 14 Maret 2023. Politisi Partai Amanat Nasional ini menegaskan, Satpol PP Banjarmasin harus mensosialisasikan terkait larangan kegiatan serta jam buka rumah makan selawas bulan Ramadan untuk mencegah adanya penindakan. Nah, kami berharap bahwa Satpol PP jangan sampai, artinya bertindak pada saat ada kejadian. Artinya kan, program pencegahan itu juga perlu gitu kan, bukan hanya program penindakan, ya kan. Sedangkan kami di Badan Anggaran itu sudah memberikan ini loh, anu apa, SOP-nya kawan-kawan bahwa sebelum kita lakukan penindakan, minimal kita sudah melakukan upaya untuk melakukan penghimbauan, jangan sampai melanggar. Karena kan beberapa bulan terakhir ini marak gitu ya, adanya perubahan apa, rumah makan menjadi semi THM, kemudian rumah apa, biliar yang ditenggarai menjual miras dan lain sebagainya. Nah, ini kan juga menjadi persoalan khusus bagi Kota Banjarmasin untuk bisa menegakkan perda itu setegak-tegaknya. Nah, kami berharap bahwa peran Satpol PP selaku ujung tombak, apa namanya, penegakan perda ini bisa lebih maksimal lah dalam hal itu. Muhammad Faisal Haryadi meminta Satpol PP Banjarmasin jangan tebang pilih dalam menegakkan peraturan daerah. Tindakan yang diberikan nantinya harus sesuai dengan Perda Ramadan. Bagi pelaku usaha pun diminta pula, ujar Muhammad Faisal Haryadi, untuk mentaati wan mematuhi peraturan yang sudah berjalan sekitar 10 tahunan ini, supaya memberikan rasa nyaman bagi warga nang berpuasa. Kada menutup kemungkinan, bila ada pengusaha yang melakukan kesalahan yang sama atau terus berulang, maka perizinannya akan dicabut. Iya, jadi memang di dalam perda kita itu kan mengatur tentang, apa namanya, sanksi, kemudian ada, apa, tingkatan lah sebelum menentukan sanksi. Nah, ini kan juga keterkaitannya dengan ketegasan pemerintah sendiri. Apakah ini sudah berulang-ulang? Apakah pernah sudah disampaikan secara lisan, sudah disampaikan secara tertulis, sehingga umpamanya katakanlah ada pelaku usaha itu mengulang-ulang kejadian itu, mengulang kesalahan yang sama umpamanya, ini kan bisa pencabutan apa, izin dan lain sebagainya. Kami kan berharap bahwa tindakan tegas ini bukan hanya, apa namanya, pada saat kami DPRD kemudian Dewan menyoroti saja, tapi, apa, berlaku secara konsisten yang diterapkan oleh pemerintah kota, khususnya di Dinas Satpol PP.